Maisiúchåin na Nollag. Tá peann luí, cárta ildate, sisúr, glú, gluscannach, réaltaí beaga agus ribín ag teastáil. Feig peann luí agus cárta ildate. Tarring réalta. Gear amach an réalta leis an sisúr. Cur glú arthaí. Cur gluscannach agus réaltaí beaga arthaí. Déan Paul beag sa chárta agus cur ribín isteach. Cruchsús an gran Nollag é. Ceistena, ceiste hain. Céir atá ag teastáil. Ceiste dó, céir de chuireann tú an réalta. Ceiste trí, céir de chuireann tú isteach sa feilbeag. Ceiste ceathair, cá gruchann tú suas é.